Kalau batuk datang terus dan ganggu aktivitas, jangan cuma dibiarin. Awalnya cuma tenggorokan gatal, tapi lama-lama jadi batuk terus apalagi di malam hari. Mau tidur jadi nggak nyaman dan aktivitas jadi keganggu. Mulai jaga dari sekarang, perbanyak minum air hangat, hindari es dan gorengan, dan juga istirahat yang cukup. Dan jangan lupa siapin juga madu batuk cap lebah merah sebagai pendamping buat bantu tenggorokan terasa lebih nyaman. Di dalamnya ada kandungan seperti sari kurma, ekstrak jahe merah, ekstrak kayu ules, ekstrak meniran, minyak cengkeh, propolis, dan juga vitamin C. Nah, kalau kalian mau coba madunya, langsung cek di keranjang di bawah ya.